á Emmæli kattarins. Viðsjárverð þykir mér glitnan gul, geymir á bak við sig marga dul, óarga dýrana eðli grimt á sér í heilanum fylsni dimmt. Alla tíð var þó með okkur vel, einlægt mér reyndist þitt hugar þel, síðan ég forðum þig blindan bar, breytt á þig sæng þegar kaldast var. Fimm voru sískinin fætt í heim, fagnar þú degi, hið ein af þeim, hinum var öllum í æsku dreft, ósköp er kattlífið dapurlegt. Lífað nú hefur þú árið eitt, ott hvers er víkt hönnin, klóin beitt. Stundum á kvöldin með kurteis ljóð, kveður það munni fram ástaljóð. Andvakan þykir mér yfrið löng, uns ég í garðinum heyri söng. Hugurinn glaðnar þá heldur til, hlægir mig dillandi rattarspil. Tilmunu þeir sem það tónverk líst, tilkomu lítið. En eitt er víst, læðan sem kúrir í leyndum stað leggur við eyrun að hlusta á það. Mjúkur með kyrfileg kampahár kemur það dýrum í morguns ár. Upp því úr munnvatni allan þværð, augunum lignir í sæld og værð. Ólundin margsinnis úr mér rauk, er ég hverk þér og vanga strauk. Ekki er mér kunnugt annað tal álíka sefand og kattarmal. Trýnið þitt starfar og titrar kvíft, tekst því að skynja svo marga líkt þar sem mér ekki með allt mitt nef undir að greina hinn minnsta þef. Bugðast af list fengi loðið skott, lyftist með tign er þú gengur brott. Aldrei fær mannkindin aftan verð á við þig jafnast að sundur gerð.